Apa besok? Ya, Sagrana. To tara murung suka hello bayar ini dan sih. Nyak. Kan yang nih. Ay, nangulo sairo di. Hello bayar, jaturan sari kaham. Tahu kengke cung. Mamuni chogo. Sari ni. Bere lagi nang. Bata buyus muni ka. Kengke tini kengke to. Tadi sasalang phai thangka ekdom satung giring ongnan jorase haipano tini satung tungya watui mian chimi bene phai ongke satung butung ya meg langta khaini bagai iko cutie bai chung bere lainnya nih ini sarik nih bongni para ani para sem nong tong khayada ke bere lai tongo iko tai khoroksa tongo chin logebo boni betini dugan kere haini bagai Coba baksa hanya berai tong. Dogan dog bus kanggo tong ni sawo bo. Angke soge aku. Angke taman nai kerana. Heda. I konai di sung berai tong tutui sakawo. Tamo bir. Sung bu dogano thangai tong lai saideman habani bumong ha. Samnondo chomuni no. Samnondo chomuni pu. Angwai siapa phaya koro yang ganar phano mane yang go phaya ang mikutong rok pai phai jagi ta ke iko borok si sawo abo aro mikutong phalo hinai okay abani bagai yo thangi jong layo oh dengan kaisa buko mikutong sino nya bla ka ayang bus kan keto saiman wang bo yang si saimia yang khum kuri ya yar dogan tong ar makuting tong oh ade berman rok pha yang di ke airport komelang ge sung ta yang thanya di ba bia yang thani no bar si mikutong phalo kai aku kamu naro sung mikutong panya ni phaiba ni oro para ni dogano Pun saya sadang naik kerja belan, ada tabu sami atau teramoto ku. Pun sadang naik kerja. bos ke Saya mia. Muka ku kerja belan. Akhirnya aku baru bang masih mikir tong biar ajak nuk nang bule. Ini ke borok kerja. Supaya rok sung thai singgo hingke ang ani loge tai ani dol hai khaya ayang berai phaika mikhutung de manno hinoi berai ti te mikhutung bo pai tu hinai wansok mani aro kono ani chana moto kura haini bagai pai bolia hingke sung tabo ani loge be kunoi dumale hati wo thanglai nai mikhutung pai nyam bagai hingke nai tong ni ni ko thepong sung i nai la Busok apa? Saya pun bisa tak apa? Asuh kami hai. Ini nani? Tắm nó tầm xuống bà hai nơi mà nó tung lại ra Mà lại dâu khó nó phải bố hai nhau hai phải Tắm phải cái sao cái đi Đây có bọn này lò ghế vào khi con nó phân phải nha nàng nhỉ Căng là đẹp phải Lợt nào sắp mà khả dụng đó con nó phân sự mạnh nhé Có một số ya betul itu Nomor colis Apa teh syakul Nomor teh Nanya deh bang Apa thay bang le buso Hả 20 Mới lọc đá là bù 20 nó Nanya sedih kah Kita bayar benang Mới lọc đá là bù 20 Nanya di makan besi yang toh. Siapa tahu itu tu simina kah? Chalo. Kakak. Bang ni tu kan apa? Cokor apa kayu je perpano. Oke, berma tu kan so paijak ko berma si pai tong kah. So orang mang paijak ko. Oh tu kan mang paijak ko pai pro ke. crop top lại
Tabo hinge chung dogani nogo sokpayo iko chamo thungoi rokha elachi rokha tejpata rokha haijing rokha hinke cha nungoi kisa fresh ongoi naga naboni agolo hinke maimui songna hiko fol ke kuto tongkha moto mungse phika oro lebu kisa maro ke chakhamu pano lebu koroi iko kutung likar cha dud ni nonglia omo sinong na mujong tini ke dud chara iko de khorong sa ke size dong ang busagrana totra murung soka pura totra motok mani hain bagi dud ni nong na mujong ya tabuk hinke cha nongbai kha hinke mui song sinai sejna tomato alu haike songnai hinke sejna khe to iko kului no man bukha norom no hinke tai kisang ke to omo hai kului siman glak aproke kotor a kotor ke thob thogia ke omo hai kului tong sak no chawi na rogra na hinai nei paiti tu bujak hinke iko ang tomato no ekdom busloi rokhibi clean ke suina kha busloi rok tong ke to thogia khuyo hinke yango sejna alu no bahanyo sanambai ekdom poriskar ke sobaina kha hinke yango hinke masla mosor risum pias berma asuk no ang haijing rok hinke rokhe thokjagi ang chicken rogo simisa haijing rok rokhe thokjagote oino mui rogo hinke thokjagya hinke tabukhe phaidi thok ro laisenai thok kisa sasai phaika hinke jefro pano ang karayo thok sasai phaike oma haike joto fulbai nao haike si joto jaga no nangbayo hai hinai abukhan style hinke ko mosorok disnei tabukhe moso pias risum asugui kisa bono kolui chagrom khlainao aboni agolo si ang bermaru tamni hinke borok bai loge rokhe to obo kisa khamai khama hai ong thanai hinke moso pias ong na so khamcher khaimai ang ne bo khamani baga hani bagai bungna sakang ruo hinke sotoi jera tei dhania powder abo ruwai tabo bono kisa kolui te kisa chagrom khaina gana aboni agolo si mui runai ang asok mui rok buikhe rukha matro no chong sake rui payo ang kisa khamcher ma khayo hai kisa mui thokjago hinke tabukhe kison sinai ani sejna iko sejna alu joton kison bai sinai tabukhe ani chop khaijak tomato ready sinai sejna alu tomato ni combination ke belai no miliwa hayada ekdom thokjak sogo ang ke kaham ke kol sinai tabuk ke tabuk bono kholobai ronai boni sakni butui ranmani pore hinke butui ro sinai iko kholobai romani moje kha naigra na kyagai moje khano hinke tabuk ke butui ro sinai butui rubai mani agolo hani mui ekdom naitha tokhe fol ke kutugui tongkha okay tabukhe dhania rei rusinai iko hinke tabukhe mui rok songbai mani agolo ang plastic ware ni bag rawi tongo iko asuk jara rab kha orange color ni belai naithogo obo hinke wire kisa krak iko naidi kachatui kufur haike dora rojak omo hainke rab ro kisa yak sawo haipano bag bo ekdom mojbut krak khe naithogo ta khom ongo bag ekdom krak khe naithogo tei o wire kisa dam bo tongo o tei kaisa norom wire ni se obo taisa dam tongo hinke obo bai rab khe ekdom krak manui bo tuithogo nabo naithogo hinke ani to wire pai tutui siongkha obo busuk jora tui baman rabman rabui tongo ang je suk jora tui ka asuk jora tui no rabnai hinke abono nai tongdi busuk jora tui wire ka rabnai iko naidi osuk jora rab kha tei hinke running wire pai thangka haini bagai tei ma rablia ge khana sang dungmali hatio thangoi sungoi naine adogano sok pai kha orange color ni hinai waisa puro hinke ang thangai nei mani orange color pai thangka po omo hai wire
grak jatni orange color pai thangka hini man buliya engkai khana thangwinaini ma manno norom jatni ke orange color tongo but omo hai grak jatni ke bonni aro pai thangka po hani bagai engke tabo sukjara no obno yakari ma tongsinai engke tei kaisa iko obo bahani ordek madek wire pai thangka obo ang je first to ani plastic wire ni bag rabmani aboni wire bara bai rabmani se osok engke tei pai thangka bo ma pai sinai 2 hours later. tabo khe bag rok rabbai horbongoi tongkhaba engke sini sejnamui songlai obo bai ni mai chalai sinai iko kholaina kha tei kono mui koroi sejnamui mungsano sejna tomi ta alokhe je songmani abo simino engke kholaina kha chalai sinai bokhe to chawi tongkha engke angbo chawi naigrana engke tinin bagai osung sinai norbai malayano ani next vlog o kaham korong tongkhe engke abono jotono paithak jara nai tongma bagai belai khana hambai tei jotono no hor kaham.